Республика Ил Дархан Айсен Сергеевич убаастабыллаах мунньах кыттыылаахтара, эһигини барыгытын Саха Республикатын Ил Түмэнин аатыттан ититик истинник биһиги төрөөбүт тылбыт уонна сурукпут-бичикпит күнүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Былырыын баччаҕа республикабыт Ил Дархана эппит сорудахтара республикабытыгар 100% туоллулар. Онтон мин биир хаамай үөрэрим уонна киэн туттарым диэн ити биһи республикабыт Ил Түмэнигэр бу дьыл тохсунньу манныгы күнүттэн туох баар республика ылынар сокуоннара уонна уураахтара икки тылынан ылыллар буолуохтара. Ол Мэккиэтинэн олунньу 28 күнүгэр кулун тутугар кулун тутар манныгы күнүгэр буолар пленарнай мунньахпыт бастакытынан буолуоҕа. Бу мунньахха кэлиэм иннинэ аппарааппытын кытта мунньахтаатыбыт. Биэһэн боппуруос повесткаҕа турар. Бары икки тылынан Ил Түмэҥҥэ киирдилэр. Ону эһиэхэ үөрэн туран тириэрдэрбин көҥүллэр.